كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ابتغاء قربه وثوابه منه سبحانه وتعالى. Hadirin wal hadirat, al-mukarramun wal muhtaramun yang sama-sama kita muliakan, yang sama-sama kita cintai, para habaib, para syaraib, dzurriyyat keturunan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus yang hadir bersama kita pada saat ini yaitu Habib Al-Habib Abdul Qadir Al-Qudaimi dari Yaman. Alhamdulillah, beliau menyempatkan dalam safari dakwah beliau untuk datang ke kampung kita, ke majelis kita. Mudah-mudahan kampung kita, majelis kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, saudara-saudari yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah. Lagi dan lagi senantiasa kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa kita memuji Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala senantiasa tidak putus-putusnya melimpahkan karunia-Nya, rahmat-Nya, nikmat-Nya, hidayah-Nya, taufiknya kepada kita. Sampai pada malam hari ini alhamdulillah Allah masih panjangkan umur kita dan sehatkan badan kita, dan kita dimudahkan oleh Allah untuk berhadir dalam majlis yang mulia ini. Mudah-mudahan umur kita dipanjangkan oleh Allah, disehatkan badan oleh Allah, dihindarkan dari segala macam penyakit, dijauhkan dari segala macam bala, dan diistiqamahkan kita oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ketaatan kepadanya sampai meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Salawat beserta salam selalu tercurah dan terlimpah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, kerabat, dzurriyyat, sahabat, dan orang-orang yang istiqamah senantiasa mengikuti perjuangan beliau, menghidupkan sunnah-sunnah beliau, menjaga syariat-syariat beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari rahimakumullah, alhamdulillah merupakan suatu keberuntungan kepada kita seberataan malam hari ini majelis kita didatangi oleh salah satu daripada dzurriyyat keturunan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ngaran beliau adalah Al-Habib Abdul Qadir Al-Qudaimi. Kalau asal Sidin ini berasal dari Hudaidah, Yaman Utara. Beliau lahir di sana, dibesarkan di sana dalam keluarga yang penuh dengan ilmu, menghafal Quran, belajar agama dengan Abah Sidin sendiri, dengan keluarga sendiri. Kemudian beliau melanjutkan belajar lagi ke Tarim. Jadi mulai Yaman Utara wadah Sidin ini ke Tarim itu sekitar 15 jaman pakai bis. Jauh. Parak sudah berbatasan Saudi. Dari Hudaidah itu ke perbatasan Saudi itu sekitar 2 jam atau 3 jam lagi sampai sudah perbatasan Saudi Arabia. Beliau belajar di Pondok Darul Mustafa Aswan Habib Umar selama 10 tahun. Kebetulan kakak kelas kita di atas setahun, padahal adik kelas Sidin di bawah setahun. Masya Allah, beliau mempunyai keilmuan yang luar biasa, dikenal ketika belajar di sana. Kawan juga kenal bahwasanya beliau ini orang yang tercepat hafalannya. Waktu itu tidak ada yang bisa menandingi hafalan beliau. Masya Allah, luar biasa, hafal berapa ribuan hadis, kemudian hafal Al-Quran dan hafal dan menguasai berbagai macam ilmu. Dan alhamdulillah beliau bersafari dakwah ke tempat kita ini. Dan setelah beliau belajar di Darul Mustafa tadi, lalu beliau pulih ke kampung Sidin, bukan ke kampung Sidin, ke kota namanya Ib, daerah Yaman juga, mendirikan pondok di sana, dinamakan pondoknya itu Darul Futuh. Alhamdulillah malam ini berhadir bersama kita ulun menertibakan Sidin ini seminggu. Jadi mulai malam ini
Jadi alhamdulillah ini malam pertama kita ini dapat di sini. Malam besok di mana? Di Masjid Batu Mandi. Habis itu kami Kamis pagi menuju ke Sungai Danau, malam Jumat di Sungai Danau, kemudian ke Setomban, ke Banjarmasin. Habis itu Sabtu sore ke Paminggir, kemudian ke Dinamas, terus ke Lehai kan ada haul Habib Ma'mur Bahashim di sana. Hari Ahad pagi. Nah, kemudian malam Senin majelis ulun di Kalwa, di Ampukung. Kemudian malam Selasa majelis kita terakhir di Sungai Berai Hulu di Langgan Nurul Yakin. Nah, jadi mungkin karena ada kesibukan malam Selasa itu terakhir di majelis Langgan Nurul Yakin yang tiga bakso suijo dan suijonya ada hadir. Masya Allah, Habib. Nah, habis itu Selasa baru kita antar ke Banjarmasin. Insyaallah untuk lebih berkahnya kita akan mendengarkan langsung nasihat tausiah mau'izah dari beliau kepada beliau. Fa'alaihi yatafaddal mashkuran ma'jura bil jam atau bil julus ala berhati. Bil julus. Duduk aja. Mikrofon ada lagi. Nah, mungkin ada akses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi yadullu man aradahu ilaih. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala yang menunjuki jalan kepada hambanya siapa saja yang diinginkannya. Wa ya'khudhu biyadihi hatta yuqbila alaih. Allah Subhanahu wa ta'ala yang mengambil tangan hambanya, memercikkan hidayah ke dalam hatinya sehingga hamba tersebut menghadap kepadanya. Falahul hamdu kama jama'ana fi ahabbil biqa'i ilaih. Maka selalulah hamba tersebut bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas limpahan rahmat taufik hidayah kepadanya. Asyhadu an la ilaha illallah la yuruddu man sa'alah. Dan kita bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan melainkan Allah yang tidak pernah menolak siapa yang memintanya. Wala yabkhasu man 'amalah. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala adalah zat yang tidak pernah menolak orang yang meminta, yang berangan dan menginginkannya. Wala yukhayyibu man ammalah. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan membuat kecewa orang yang selalu menghadap kepadanya. Ilahan wahidan la syarika lah. Dia adalah Tuhan yang satu yang esa, tidak ada syarikat baginya. Wala dhidda wala nidda wala syabiha lah. Yang mana tidak ada yang serupa dengannya, tidak ada yang sepertinya. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan bil huda wa dinil haqqi arsalah. Dan kita bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad adalah utusan Allah, hamba Allah yang diutus kepada seluruh makhluk. Wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin wa kullil khalqi faddalah. Dan kepada seluruh para anbiya wal mursalin dan seluruh manusia-manusia yang diistimewakan oleh Allah. Falahu syafa'ah wa lahu al-hawd wal liwa'u lah. Dialah yang memiliki syafaat, dialah yang memiliki telaga, dialah yang bisa menyelamatkan kita nanti pada hari kiamat, yaitu baginda Nabi Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin habibikal mahbub. Dan salawat beserta salam selalu tercurah kepada junjungan kekasih kita, yaitu Habibil Mahbub, orang yang paling kita cintai dan dicintai oleh seluruh alam. Salat abdin qallat hilatuh. Yang salawat dengan salawat tersebut, salawat seorang hamba yang memiliki, yang tidak memiliki kekuatan apapun di dalam tubuhnya. Wa Rasulullahi wasilatuh. Dan Rasulullah adalah wasilah dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bi'adad hasanati sayyidina Muhammad. Dan kita bersalawat, semoga salawat dan salam selalu tercurah kepada baginda Rasulullah dengan bilangan, dengan adat, dengan bilangan sebanyak kebaikan baginda Nabi Muhammad. Wa ala alihi wa ashabihi.
dan kepada keluarga beliau dan kepada sahabat beliau. أما بعد الحاضرين والحاضرات أهلا وسهلا ومرحبا بكم في ضيافة الرحمن. Kemudian beliau mengatakan bahwa bapak, ibu-ibu, saudara-saudari, baik laki-laki perempuan yang hadir dalam majelis ini, pada hakikatnya kata beliau, marhaban, selamat datang kalian kita semua dijemput ke sini oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam dalam jamuan daripada Allah Subhanahu wa taala. وإن الضيافة هنا يهيئها الله في الجنة. Yang mana dengan kita hadir di tempat ini sebenarnya kita datang kepada Allah, bertamu kepada Allah, kita akan diberi balasan oleh Allah. Setiap orang yang bertamu kepada Allah, maka Allah akan beri kepada dia balasannya nanti di dalam surga. يقول نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له نزلا أي ضيافة في الجنة كلما غدا أو راح. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang sahih, man ghada aw raha ilal masjid, barang siapa yang pergi ghada di pagi hari, raha di sore hari, barang siapa yang pergi di pagi hari atau di sore hari ke masjid untuk melaksanakan salat berjamaah, maka Allah menyiapkan baginya satu hidangan di dalam surga. والقدوة أول النهار والروحة آخر النهار والمقصود من ذهب إلى المسجid في أي وقت أعد الله له ضيافة في الجنة. Kata beliau yang dimaksud dengan ghada tadi, ghudwah itu pergi di pagi hari, warauhah pergi di sore hari. Maksud daripada hadis ini, siapa saja yang pergi dari rumahnya ke masjid di waktu apapun, baik di pagi hari, di siang hari, di malam hari, maka Allah akan menyiapkan satu hidangan yang dia akan nikmati nanti di dalam surga. وما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله تبارك الله كم جمع هذا المجلس في هذه الليلة من الخيرات. Kata beliau, dengan kita hadir ke majelis seperti ini di rumahnya Allah, betapa banyak kebaikan-kebaikan yang diberikan oleh Allah. أولا صلاتكم المغرب في جماعة. Yang pertama, kita dapat sembahyang maghrib dengan banyak shaf bersama-sama di sini, salat maghrib dengan berjamaah. ثم صليتم بعدية المغرب. Kemudian sembahyang ba'diyah maghrib. ثم صليتم سنة الأوابين. Kemudian kita sembahyang di sini sembahyang awabi وركعتي التوبة. dan juga yaitu awabin atau 6 rakaat setelah maghrib, maka pahalanya sama dengan beribadah 12 tahun. وفي لفظ آخر كتب الله له عبادة 12 سنة. Dalam riwayat yang lain, dalam lafaz yang lain, Allah akan mencatat baginya 12 tahun beribadah. وفي رواية أخرى من صلى بعد المغرب 6 ركعات كما في الإحياء بنى الله له بيتا في الجنة. Dan juga diriwayatkan, قال سيدنا عمر يا رسول الله إذا تكفر بيوتنا في الجنة. maka ujar Sayyidina Umar habis mendengar hadis ini, ujar Sayyidina Umar kepada baginda Nabi Muhammad, kalau begitu kita banyak bangun istana di surga wahai Rasulullah. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم الله أكثر وأعظم. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah lebih banyak, lebih besar. Artinya, kalaupun engkau banyak sholat, Allah akan berikan istana itu sebanyak apapun di surga nanti. وقول سيدنا عمر إذا تكفر بيوتنا في الجنة قال أهل العلم دليل على أنه كل ليلة يصليها. Ini perkataan Sayyidina Umar tadi, kata beliau, kalau begitu wahai Rasulullah, banyak kami memiliki istana di surga. Maka para alim ulama mengomentari hadis ini dengan perkataan beliau ini, bahwasanya Sayyidina Umar itu berarti setiap malam menjaga sembahyang ini. ثم جلستم تنتظرون العشاء والنبي صلى الله عليه وسلم يقول وأنتم في صلاة ما انتظرتم الصلاة. Kemudian dalam majelis ini juga kita tadi menunggu sampai waktu Isya. Nabi SAW bersabda, antum kalian itu senantiasa berada pada sembahyang apabila kalian menunggu sembahyang. Artinya dicatat terus sebagai pahala sembahyang terus sampai waktu Isya. ومن أعظم الفضائل التي تقربنا إلى الله هي أداء الصلاة في وقتها في جماعة. Dan di antara ibadah yang paling mendekatkan seorang hamba kepada Allah adalah mengerjakan salat 5 waktu
tepat pada waktunya berjamaah. ففي الحديث من صلى الصلوات الخمس في جماعة فقد ملأ البر والبحر عبادة. Masya Allah. Dalam sebuah hadis Nabi SAW bersabda, barang siapa yang salat 5 waktu tepat pada waktunya dan berjamaah, 5 waktu dalam sehari kita jaga itu, maka pahalanya memenuhi lautan dan daratan. ومن ضيع صلاة الفجر فليس في وجهه نور. Barang siapa yang sering melalaikan sholat subuh, kada sembahyang subuh, maka Allah akan cabut nur pada wajahnya. ومن ضيع صلاة الظهر فليس في رزقه بركة. Barang siapa yang melalaikan sembahyang zuhur, maka Allah akan cabut keberkahan rezeki darinya. ومن ضيع صلاة العصر فليس في جسمه قوة. Barang siapa yang melalaikan salat asar, maka Allah akan cabut kekuatan pada tubuhnya. ومن ضيع صلاة المغرب فليس في حياته سعادة. Barang siapa yang melalaikan sembahyang maghrib, maka tidak ada keberuntungan dalam kehidupannya. ومن ضيع صلاة العشاء فليس في نومه راحة. Barang siapa yang melalaikan sembahyang isya, maka dia tidak akan menemukan istirahat, tidak akan tenang, tidak akan diberikan ketenangan oleh Allah. ومن فضائل صلاة العشاء في جماعة ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل. Dalam hadis yang sahih Nabi SAW bersabda, barang siapa sembahyang isya berjamaah, maka pahalanya sama dengan beribadah setengah malam. ومن صلى الفجر في جماعة فكأنما قام الليل كله. Barang siapa yang sembahyang subuh pulang berjamaah, maka pahalanya seakan-akan ia beribadah semalaman suntuk. فالتعلق بالمسجد وأداء الصلاة في جماعة في المسجد من صفات المؤمنين. Maka kata beliau, mempunyai ta'alluq, hubungan yang kuat kepada masjid, kepada langgar, artinya sembahyang ke masjid, menghidupkan amalan berjamaah ini adalah daripada sifat orang-orang yang beriman kepada Allah. ففي الحديث إذا رأيتم الرجل يعتاد المساجد فاشهدوا له بالإيمان. Dalam hadis Nabi SAW bersabda, apabila engkau melihat seseorang berbolak-balik dari rumahnya ke masjid, maka saksikanlah dia orang yang beriman. وجاء في الحديث الآخر 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله وذكر منهم ورجل قلبه معلق بالمساجد. Dalam sebuah riwayat bahwasanya ada 7 golongan nanti yang akan dinaungi oleh Allah di hari mahsyar, yang tidak ada naungan kecuali naungan daripada Allah. Siapakah di antara yang 7 golongan tersebut? Laki-laki ataupun seseorang, laki-laki ataupun perempuan yang hatinya ta'alluq, mempunyai hubungan yang kuat dengan masjid. يحب الصلاة في المسجد. Dia suka sembahyang di masjid. حتى أدركنا بعض الشيبان عندنا في اليمن يقول إذا ما صليت جماعة في المسجid أشوف نفسي كأني ما صليت. Sampai-sampai kata beliau, orang-orang tua kami di Yaman itu, mereka itu kalaunya sembahyang itu kada di masjid, biasanya tinggalkan misalnya tak lambat lalu sembahyang di rumah, maka mereka mengatakan kayak belum sembahyang lagi dah. حتى وهو مريض. Sampai kalaunya orang-orang tua di tempat kami itu garing orangnya. كنا مرة عند بعض مشايخنا فقلنا له أنت مريض صحتك لا تسمع. Maka kata beliau mempunyai guru Sidin ini sudah tua dan udzur, maka ujar Sidin kepada guru tadi, pian sudah garing udzur seperti ini, kada lagi ke masjid, kada usah lagi ke masjid. قال إذا لم أصلي في المسجد سيظل اللوم عندي في الداخل لن أرتاح أبدا. Kata guru tadi itu, padahal beliau sudah tua dan udzur, kalau aku tuh kada sembahyang di masjid, rasanya itu rasa apa dari dalam hatiku, tidak mungkin aku sholat itu kecuali di masjid. ونحن الآن إذا رأينا شبابنا أين هم في صلاة الجماعة؟ Ketika kita melihat pemuda-pemuda Islam, kaum muslimin, di manakah mereka sholat? إذا رأينا الرياضة ما شاء الله تجدهم في نشاط في همة.
Nah, kalau kita melihat pemuda-pemudi kita, apalagi hari Ahad itu, ialah hari-hari Minggu pagi, maka mereka Masya Allah pagi-pagi sudah mulai lari. Tapi di manakah mereka ketika adzan subuh? وتجد الشاب معه هذه السحابة التي يجري عليها وهو في مكان حق الرياضة يسموها. Di rumah bahkan dia membeli atau menukar alat geser buka, tapi di rumah Masya Allah semangat. Kalau untuk olahraga يمكن يجلس ساعة وهو يجري. Mungkin kata beliau kadang-kadang sampai sejamnya olahraga Masya Allah. حتى وهو يعرق ويتعب. Nah, sehingga dia tadi berkeringatan tapaluh. ولكن 5 دقائق بين يدي الله سبحانه وتعالى صعب كثير. Tetapi 5 menit di hadapan Allah, kita pergi dari rumah ke masjid, kadang-kadang itu merasa sangat berat sekali. وتجده ربما يقوم بعد الفجر أيام العطلة كثير من الشباب بيرفع منطقة كلها وهو يجري. Paham ini sudah. Kadang-kadang di hari Ahad, di hari Minggu tuh jadi subuh-subuh tulak dah mengelilingi amuntai. Ada orang olahraga mengelilingi amuntai, dikelilinginya. Tapi semua yang subuh ada sanggup. ولكن صلاة الفجر لا صعبة جدا. Tapi kalau mendengar azan subuh, Masya Allah menarik selimut dan turun. وهذا دليل على موت القلب. Ini kata beliau dalil, ini alamat adalah hatinya itu mati. فهم مقبلين على بناء الأجساد ومهملين لقلوبهم. Mereka membangun jasad mereka tapi tidak membangun hati mereka. وفي الحقيقة إذا صلح القلب الجسد تبع القلب. ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسم كله. Pada hakikatnya seluruh jasad ini mengikuti hati. Karena apabila hatinya baik, maka seluruh anggota badan yang lainnya akan jadi baik. Seperti dalam hadis baginda Nabi Muhammad SAW, ala inna fil jasadi mudghah, ketahuilah bahwasanya di dalam jiwa, dalam diri manusia itu ada mudghah, ada segumpal daging. Apabila segumpal daging itu baik, maka seluruh anggota badannya akan jadi baik. Apabila segumpal daging وإذا فسدت فسد الجسد كله على وهي القلب. Apabila segumpal daging itu rusak, dia buruk, maka seluruh anggota badannya akan jadi rusak, akan jadi buruk. Ala wahyal qalb, ketahuilah kata Rasulullah bahwasanya segumpal daging itu adalah hati. فينبغي علينا أن نتعاون فيما بيننا وأن نتناصح على صلاة الجماعة. Maka kata beliau nasihat yang pertama, maka bagaimana kita ini sama-sama saling tolong menolong di dalam mengerjakan jamaah ini. وأن نشجع أولادنا على الصلاة وأن نحثهم عليها. Kita yang mempunyai anak apalagi sudah balik, ketika azan berkumandang maka kita coba kita bangunkan anak kita ajak dia ke masjid. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء 7. Nabi SAW memberikan arahan sunnah kepada kita yang mempunyai anak. Kata baginda Rasulullah, perintahkanlah, ajaklah anak-anakmu itu untuk sholat ketika mereka berumur 7 tahun. واضربوهم عليها وهم أبناء 10. إذا فرط في الصلاة أضربوه. Dan apabila sudah sampai umurnya 10 tahun lalu meninggalkan sembahyang kada sembahyang, maka pukullah dengan pukulan tadrib ataupun dengan pukulan yang tidak memudaratkan. وإذا رأينا الآن حال بيوت المسلمين متى نضرب الطفل؟ إذا كسر حاجة، إذا خرب شيء من الدنيا نضربه مباشرة. Tapi wah ini jarang orang mengingatkan anaknya mengenai sembahyang tersedia. Kapan misalnya sarik nang abah nih, nang umah nih, sarik bisa menampilkan anak. Apabila anak tadi misalnya memecahkan sesuatu, misalnya piring kah atau apa, kalau umahnya nyarik menghilangkan apakah misalnya benda duit kah, kalau umahnya nyarik. Tapi kada suah abah lawan umahnya nih menyarik atau menyariki anak, memperingati anak ketika waktu sembahyang. إذا ضيع الفلوس، ضيع 100,000 روبية 200,000 روبية، لماذا تضيع الفلوس؟ نضربه. Kadang-kadang ujar sidin karena anak tadi menghilangkan duit 100.000 aja, hilang, maka anak abah tadi sarik bisa menampiling lawan anak. Tapi ketika anak tadi tidak atau kada sembahyang, meninggalkan sembahyang, tetapi kada memarahinya, kada menyarikinya. ولكن نراه يضيع الصلاة ولا نتكلم ولا نبالي. Banyak itu keadaan seperti itu di kalangan kaum muslimin. وإذا
ببعض الجوانب مثل المدرسة السكولة تجد الأب والأم يوصل الطالب كل يوم بالموتور إلى المدرسة. Kata beliau, kita biasanya kalau anak ini sekolah umum, sekolah SMP ataupun sekolah masih SD ataupun TK, maka nang umah nih, nang abah nih semangat mengantarkan anak tadi sampai ke sekolahan. وإذا سألناهم هل توصلوا إلى المسجد مثل ما توصلوا في المدرسة؟ Apabila kita bertakun, kita takuni, samakah keadaannya membawa anak tadi, mengantarkan anak tadi seperti mengantarkan ke sekolah tadi? Adakah mengantarkan juga itu ke masjid? لا عندهم ليس مهم خلاص. أهم شيء لبس البدلة حق المدرسة ما شاء الله، يلبس السروال الطويل والبدلة الملون حق المدرسة ويذهب إلى سكولة، هذا أهم شيء. Karena sebagian orang sesuatu yang seperti itu dianggap besar, sesuatu yang besar dia anggap kecil. Ini pemahaman yang keliru. Yang ke sekolah tadi dia anggap itu sesuatu yang besar, maka dia mempersiapkan, si abah dan umahnya dia mempersiapkan luar biasa. Tetapi karena sembahyang di hati mereka, sholat di hati mereka, ibadah di hati mereka, itu adalah sesuatu yang ringan, sesuatu yang kecil. Jadi biasa-biasa aja ketika anaknya tidak sembahyang. بعدين في البيت خلاص نزع البدلة حق المدرسة، لابس سروال صغير له هنا مع الجوال، المؤذن يؤذن يلعب، ما أحد يبالي. Kemudian kata beliau, kebanyakan daripada anak-anak kita setelah dia pulang daripada sekolah, udah dia ganti bajunya dengan celana, kadang-kadang dengan celana pendek dan macam-macam. Kemudian perjalanannya permainan, bila sudah azan kada tahu lagi, kada inya kada bayrani, abah umahnya juga kada menyuruh makan. والله سبحانه وتعالى يقول يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah At-Tahrim, wahai orang-orang yang beriman, jagalah diri kalian dan jagalah keluarga kalian, anak istri kalian daripada api neraka. وينبغي أن يكون هناك تعاون بين الرجل والمرأة في العبادة. Maka hendaknya seorang abah, seorang suami dan istri, maka dia itu tolong menolong dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. والنبي صلى الله عليه وسلم دعا بالرحمة ودعوة النبي مستجابة للمرأة التي توقظ زوجها ليصلي في الليل. Nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakan rahmat kasih sayang kepada siapa? Kepada seorang istri yang membangunkan suaminya untuk sembahyang tahajud. ودعا بالرحمة للرجل الذي يوقظ امرأته لتصلي بالليل. Dan Nabi SAW mendoakan semoga Allah merahmati seorang suami yang membangunkan istrinya untuk sembahyang tahajud qiyamul lail. وفي الحديث الصحيح كما جاء في رياض الصالحين رحم الله رجلا قام من الليل. Dan dalam hadis yang sahih dalam kitab Riyadhus Shalihin, Nabi SAW bersabda, semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati seseorang laki-laki. Dia bangun di malam hari, kemudian dia membangunkan istrinya. Ketika istri tadi tidak mau bangun, maka dia ambil air sedikit, kemudian dia percikkan ke muka istrinya. Jangan seember lah. Kalau seember sama makan ayamnya lah. Dia percikan kasih sayang namanya, yang bangun. Maka ketika istrinya tadi bangun, Allah merahmati keduanya. Wa rahimallahu imra'atan qamat min al-lail tusalli fa ayqadhat zawjaha. Begitu juga semoga Allah merahmati, kata baginda Nabi Muhammad, seorang wanita, seorang istri. Nang ada bisi suami kan awalnya mau makan hadis nih. Seorang istri yang bangun di malam hari, kemudian dia melihat nang laki masih mengaruh, maka dia membangunkan, kemudian lakinya kada mau bangun, diambilnya air sedikit dipercikkan ke muka suaminya, maka kemudian suaminya bangun, keduanya tahajud, salat ketika itu, maka Allah sedang merahmati kepada keduanya. Dan ketika si suami tadi tidak mau bangun, maka dia percikkan air ke muka suaminya. Kalau kita hendak jadi mengamalkan hadis ini, kadang-kadang bisa sarik bini kita atau sarik laki misalnya.
Nah, tapi sudah tahu dah ilmunya, maka ini adalah hadis baginda Nabi Muhammad SAW. وكان من هدي الصحابة أن ينضح على وجه أخيه من الماء إذا لم يستيقظ. Begitu juga para sahabat, ini adalah sunnah Nabi SAW dan para sahabat apabila membangunkan saudaranya, sahabat yang lain dengan cara memercikkan air ke wajah mereka. فينبغي على الأب والأم والكل أن نتعاون على الخير. Maka ketika kita di rumah kita menjaga anak istri kita dari api neraka tadi, maka sama-sama saling tolong menolong seorang suami dan istri dan anaknya tadi di dalam menjalankan perintah Allah. والأمهات كذلك عليهن أن يربين بناتهن على المجالس. Nah, kemudian yang penting juga kata beliau kepada ibu-ibu yang mempunyai anak perempuan yang sudah balik bahkan, maka penting anak kita yang sudah balik, apalagi perempuan yang sekarang di zaman ini menghubungkan mereka kepada majelis-majelis agama. فنحن نلاحظ أكثر الدروس التي يدعون إليها النساء فوق 40 كله كبير السن. Jadi kami keliling banyak hadir majelis bimbingan ibu-ibu itu hadir semuanya itu yang umur 50, 60, ibu-ibunya itu kan ada yang anum-anum yang hadir. وكأن العبادة في إندونيسيا على النساء إذا بلغت 50 هذه تعبد الله، أما لا إذا أقل من 40-50 هذه مشغول. Kayaknya di Indonesia ini jadi sedikit bedanya bibinian tuh umur 50-60 hanya mulai beribadah. Nah mulai sebelumnya tuh permainan aja dulu ada beribadah itu. Kayaknya kelihatannya, nah pandang majelis ibu-ibu tuh 50 ke atas semuanya. تجد المرأة كبيرة السن ما شاء الله تأخذ إحرامها عن الصلاة وتتجهز وتخرج إلى المصلى وتحضر المجلس. Nah, kata beliau kami sering melihat, masya Allah ibu-ibu di Indonesia ini semangat. Masya Allah yang tua-tua tadi, nenek-nenek tadi semangat. Kalaunya sudah waktu azan berkumandang, maka dia sudah siap lawan mukananya keluar dari rumah menuju masjid. Maka ini adalah sesuatu yang baik. والبنت تودع أمها بس مع السلامة انتبهي لنفسك يا ماما. Tetapi anaknya yang di rumah tadi itu maka kadang mau umpati mamanya, kadang mau umpati miminya. Silakan jangan dada aja, pian jatulak mae ke majelis, pian jatulak nea ke majelis, lalu di rumah aja main HP. وأحسن البنات اللي عاد فيها خير فتوصل أمها بالموتور إلى المصلى تمام برجع لك بعدين. Bahkan kata dia sebagian lagi itu ada anaknya nih mulai itu masih kabujang. Artinya ke majelis biasanya tuh mengantarkan pakai sepeda motor sampai diantar sekanjanya boleh anak tadi. وتركوا البنات للمكياج جلسات في البيت يهتمون بالوجه. Jadi kebanyakan wanita, anak-anaknya tadi, masya Allah sibuk memperindah diri kemudian main TikTokan. إما مع هذا المكياج أو مع الجوال. Atau iya main HP terus di sini. لا فالذين يحضرون المجلس ينبغي أن يختلف أبنائهم عن أبناء الناس. Setelah kita hadir di majelis seperti ini, maka kita sudah ada mulai kepahaman bagaimana menjaga anak keluarga kita, istri kita daripada api neraka. وإن شاء الله ببركة هذه المجالس تسري الهداية في جميع البيوت. Mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah dengan adanya majelis, dengan perkumpulan kita, dengan majelis yang kita buat ini, Allah berikan hidayah kepada seluruh rumah yang ada di tempat ini. ويبارك الله في جميع الحاضرين Allah والحاضرات. berikan keberkahan kepada yang hadir baik laki-laki ataupun perempuan. ويفتح على أبنائنا طلاب العلم فتوح العارفين. Allah Subhanahu wa taala membukakan pintu-pintu ilmu kepada santri-santri yang hadir. ويسهل عليهم حفظ القرآن الكريم. Allah mudahkan mereka menghafalkan Al-Qur'an. ويجعلهم من أهل العلم النافع. Allah jadikan kita semua sebagai orang yang menuntut ilmu agama, ilmu yang bermanfaat. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بنبيك العظيم والقرآن الكريم وبحق لا إله إلا الله محمد رسول الله أن تصلح أجسادنا وقلوبنا وأن تنيلنا مطلوبنا وأن تهدينا لأقوم السبل وأن نسألك اللهم مغفرة ظاهرة وباطنة. اللهم إنا نسألك لنا ولأحبابنا هؤلاء الحاضرين والحاضرات زيادة في الدين والعلم وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمان من العذاب ونصيبا من الجنة. وارزقنا اللهم النظر إلى وجهك الكريم وأكرمنا بالهدى وأكرمنا بالتقى وبالعفاف وبالغنى وارزقنا الجنة ونجنا اللهم من النار. نتوجه اللهم إليك في شأن إخواننا في فلسطين يا رب العالمين.
اللهم أمنهم كما أمنتنا واجعلهم يعيشون في الأمان كما نعيش فيه. اللهم رد كيد اليهود بني إسرائيل في نحورهم واجعل كيدهم في تدبيرهم ورصاصاتهم في صدورهم. اللهم لا تحقق لهم في المسلمين غاية ولا ترفع لهم في أراضينا المقدسة راية واجعلهم لمن خلفهم عبرة وآية. اللهم عليك باليهود المعتدين شرد بهم من خلفهم ومزق بهم كل ممزق فإنهم لا يعجزونك. وأكرمنا اللهم باستجابة الدعاء وانظر إلينا بنظرة خاصة تصلح بها أحوالنا وتهيئنا بها لما ترتضيه وتأخذ بيد كل واحد منا إلى الخير وتجنبنا الشرور في البطون والظهور واختم لنا بالحسنى وأنت راض عنا في خير ولطف وعافية بعد طول عمر في طاعتك ومرضاتك نتشفع بها إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.